รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนี่คือจุดเริ่มต้นของรายการเรียลลิตี้ท่องเที่ยวที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้ไปเที่ยวรอบโลกเรื่องราวของนักเดินทางจากทั่วโลกที่เราจะได้เห็นจะช่วยจุดประกายแพชชั่นนักเดินทางในตัวคุณแล้วคุณจะพบว่าการเดินทางรอบโลกไม่ว่าใครก็ไปได้นักเดินทางรอบโลกมีอยู่เยอะมากและทุกคนก็เดินทางในสไตล์ของตัวเองฟ้าก็หวังว่ารายการนี้ค่ะจะเป็นรายการที่จุดประกายให้กับคนที่มีความฝันอยากออกเดินทางได้เดินทางตามความฝันของตัวเองค่ะFriendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท. PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกThe Passion วันนี้เรามาคุยกับคุณราอูนักเดินทางชาวอินเดียที่เขาชอบเดินทางแบบหรูหราแต่เขาบอกว่าจับต้องได้มันยังไงค่ะวันนี้ฟ้าอยู่กับคุณราโอลนะคะนักเดินทางชาวอินเดียผู้ซึ่งหลงไหลในการเดินทางในแบบที่ไม่เหมือนใครมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในย่านของนักลัดซึ่งเป็นย่านที่น่าสนใจมากไม่น่าเชื่อนะคะว่าย่านนี้เคยเป็นที่ทิ้งขยะมาก่อนแต่ในปัจจุบันค่ะกลายเป็นย่านชุมชนที่ฮิปมากๆแล้วก็ที่ดินราคาแพงมากๆเลยนะคะ So yeah, I was telling the audience how this area used to be a garbage disposal. I just heard it's really interesting and now it's home to doctors and professionals so would love to check it out. Right. Yeah. That is very cool. Yeah, it is. Yeah. So actually tell us a little bit about your background. How did you start traveling and what inspired that? So I have a business for which I travel a fair bit internationally and I really got into, I'd gone on a personal trip to Australia and I was living on a boat. I was scuba diving and learning scuba diving and then living on a boat and I really got into shooting a little bit of video footage and that's how I started out, making travel videos and at the time I thought it was awesome but when I look back at the video it was completely a mess because I didn't know who I was targeting. I was just having a little bit of fun like friends do when they're on holiday so it was more like a home video kind of thing. But I slowly started really enjoying the process and it turned into a passion and it's become a serious passion now where airlines have picked it up for their in-flight entertainment. My audience is very well defined. I've recently launched a travel company so this acts as a good marketing tool for my travel company as well. And yeah, I've had the opportunity to go to a lot of interesting places and get invited to some of the best hotels, some of the best destinations. So yeah, that's pretty interesting. โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆเลยครับจากที่จะทำเล่นๆกลายเป็นได้อาชีพใหม่ไปอีกอาชีพหนึ่งWow, that sounds like a dream job for everyone. It is on the outside, but it's a lot of work. I wouldn't give it up for anything else. I really enjoy doing it. And it gives me an opportunity to also get out of the office and, do these things, as a passion. And I'm someone who needs a lot of projects to keep me motivated. So this acts like a perfect, getaway for me when I'm kind of in Mumbai for a long time and I need to do something different.
It's a good break from the office, and it's turned into a really serious passion for me. Yeah. Yeah. That sounds great. Yeah. So from all the traveling, what are your favorite destinations? There are quite a few. A lot of the favorite ones are the ones I haven't yet been to, but from the ones I've been to, I really liked Australia. I learned scuba diving there, so that's obviously going to be a favorite. I'm a complete aqua baby. I really liked Sweden as well. I had the opportunity to go to the north of Sweden, to Lapland, and that was one of my best trips. I went to Philippines recently, to Palawan Island, which was again voted one of the best islands in the world. And I shot a wonderful video, and that's a close second, I'd say. ราอูเขาพาไปแต่ละที่น่าสนใจจริงๆครับ ใจจริงผมก็อยากจะไปบ้าง ไอประเภทหรูหราแบบจับต้องได้เนี่ยอิ I tend to cover places that are a bit trendy, off the beaten track, affordable luxury, and given my personality and my interests, I always try and combine a little bit of adventure with it as well, you know. My show and my travels are targeted towards an audience that's perhaps 30 plus, working professionals looking for unique things to do, you know, things that are slightly off the beaten track, and they don't want to slum it too much, you know. So I do tend to cover trendier places, you know, nice hotels, different experiences. Sometimes you don't even need to spend a lot of money to have a unique experience. So it's not always about, you know, spending the most amount of money that you can. It's just about experiencing something different in a new way. It could cost you $20, you know. How was Lapland? Lapland was wonderful, very, very unique experience. We stayed in really fancy tree houses, so there's a little bit of luxury there. They cost $600-700 a night. Right. And just as an experience, it was pretty different. We cooked reindeer meat, and that, of course, was a very novel experience for most of us who were there. And we also went river rafting, and we had our own wooden raft when we went to cook reindeer meat. And then we went river rafting as well, so there was a little bit of adventure there as well, you know. So a good combination of culture. We had dinner with the local Sami people in a Sami hut. We had a little bit of adventure with the river rafting, and of course, cuisine is really important. So you know, when you travel, so we had a chance to cook some reindeer meat as well. Yeah. What does that taste like? It tasted a little bit like beef to me, you know. It was a dish. There was vegetables. There was, of course, reindeer meat. There was some cheese. So from what I remember, it tasted quite a bit like beef. But a lot of people don't like it. I thought it was interesting. Yeah. I'd probably try it again. That sounds cool. กินเนื้อกวางเรนเดียร์เลยเหรอครับเนี่ยแล้วซันตาคลอสเขาไม่ว่าเอาล่ะครับอะจิ ราอูนี่เขาเดินทางไปหลายที่จริงๆครับอยากรู้เหลือเกินครับว่าเขามีการจัดการเรื่องเงินยังไงครับเนี่ยสำคัญมาก So on to the next question. I'm curious. So with all these destinations, how do you finance your budget like travel? Well, I started off going for trade shows in my business that I'm invited to. Or I need to attend for my core business, and I used to take off for a few days and you know go experiment, go you know
discover a new destination. That's how I started off. But off late, a lot of tourism boards, after seeing my videos, have fortunately liked it, and I'm really humbled. And they have started inviting me to visit their destinations. You know, so yeah, it's all kind of worked out pretty well. That's awesome. Yeah. It's always good that when it works out, and it takes a lot of struggle, I'm sure, but yeah. It does, but since this is not the only thing that I do, I didn't really feel it too much. It was just something, a side, fun passion project that I was working on every couple of months, releasing a new video. And over a period of time, I've got 12, 15 really interesting videos, and a lot of tourism boards have seen it, they've liked it, and yeah, I'm fortunate that they think I'm worthy of an invitation to go visit their destination and cover that. That's awesome. So I don't travel all the time. I travel perhaps once every 6 weeks to 2 months. Like I said, I'm invited a lot of times now, so the budget is not really a problem. Yeah. But at this stage, I mean, if there's something really interesting that I want to cover that's not part of the tourism board's itinerary, I just go and do it myself. It costs me a little bit of money at times, but I'm really passionate about what I show. And if it costs me a little bit of money, sometimes the tourism boards are able to help out at the last minute, sometimes they're not. If they're not, too bad, I'll just go and cover it myself. So tell us, what is your passion? Travel, isn't it yours as well? Yes, yeah. of course. Travel and telling really interesting travel stories. I really enjoy that, And of course, I'm someone who's got more than one passion. I think we all can have more than one passion. And I really like what I do in my business. I really like traveling, and I really like telling these stories. So I don't see, in this day and age when there's so much opportunity, there's the internet, you're able to communicate with people from around the world, so the world has become a bit smaller. We're able to manage our businesses and run businesses, and we can also afford to take some time out and explore other interests and other passions and other avenues of expressing yourself. And travel it is for me. Hi, this is Rahul Jakhtiani. I'm an entrepreneur. I run a gifting and merchandising company called Plush Plaza, and I have a travel blog by the name of Plush Places. It's more like a YouTube channel. Plush TV is my YouTube channel. Plush Places with Rahul Jakhtiani is my show. I do affordable luxury, off the beaten track, and hip and trendy destinations. And yeah, that's basically what I do. People who want to travel the world, there's no silver bullet, either you can afford to travel the world on leisure, on your holidays, so you can do that, or if you're really passionate about it, start telling travel stories, for which you need to travel a lot on your own as well. And once you've developed, a good bank of, whether it's articles, whether it's, vlogs, or whether it's, like a travel show that you and I do, then over time, once you send it out to a lot of people in the industry and tourism boards, you will start getting invited. Once you build up your following, once people like your work, you will start getting invited to visit various destinations. So that's definitely one way to travel the world. It's going to take a bit of time, I'm not going to lie, but I think it's absolutely worth it. I'm someone who has multiple passions. I don't believe in having just one passion. There are people who have one single passion, and that's fine, and different things work for different people. I really like what I do in my business, and I love the fact that my business allows me the opportunity
to pursue other creative interests and passions, you know. So travel is definitely one of my passions. I really enjoy being in front of the camera and you know, sort of producing and hosting my own show. I can talk about whatever I want. I can go to any destination that I want, and I can tell the story that I want. And I like the combination of me being, you know, in a business and running a business setup, and also exploring a little bit more of my creativity and expressing myself through my travel stories. เบรกหน้าเรามาฟังการเดินทางของราอูกันต่อครับ คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท. PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก เรามาฟังประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราแต่สัมผัสได้ของราอูกันต่อครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ว่าหรูหราแล้วนะ ยังหรูหรากว่านี้ได้อีก โอ้โหชีวิตดีพ่อคุณเอ้ย Great. So with video content, because you produce a lot of video content when you travel, do you have any tips for people regarding that? I'd say get trained in, if you want to be in front of the camera, get trained in being in front of the camera, learn a bit of, you know, filmmaking, you know, the right posture, the right angles, and there's a lot of trial and error. You know, I've learned a lot through just making mistakes and showing it to friends and well-wishers who have given me a lot of good advice, people who've been in the TV industry. They've guided me a little bit, and over time you'll notice that you do get better, you know. Your storytelling is better, you're more comfortable in front of the camera, but it's a process. It's not something that's going to happen overnight, but you know, don't be afraid to make mistakes. It's fine. I mean, we have some really established people in the movie industry and, you know, in the TV industry who also don't always get it right. So when you start out, the idea is just to do it. Just do it, go through it, make your mistakes, learn from your mistakes, and keep you know, getting trained to get better at what you do. You know?ได้ลองขับเครื่องบินด้วยเจ๋งจริงๆเลยพ่อคุณเจ๋งจริงๆเลยครับ Yeah, and with that also, you travel alone while filming everything. How is that working out? It must be very hard. It is hard. I can't deny it. You know, I've gone up to random people on the street and requested them to hold the camera for me. Wow. I've done that in Thailand. I've done that in Shenzhen in China, and I've pretty much done it everywhere, you know. And most of the people have been really nice about it. And yeah, I mean, I do travel alone. Sometimes I do have a buddy who, you know, doubles up as a cameraman for me as well. But yeah, there are times when I've traveled alone, and it is challenging because, you know, you're not really able to enjoy the destination at times because I'm sure you know it. You're worried about framing, you're worried about the light, you're worried about, you know, looking presentable in front of the camera. You have to think about what you're going to say. So there are all these things that are going through your head, you know. So it does get challenging, and it's great to have someone traveling with you who you can just sort of bounce ideas off, and someone who can handle the camera. So at least that's something you don't need to worry about, you know. And I hope to do more of that on my coming tours. That's awesome. Yeah. Like yesterday, at least we had a bunch of people going together. Yes. So yesterday, as you know, we went to Bethlehem to take a look at the Banksy Hotel, and we did, you know, that off the beaten track guided tour of Bethlehem, which was very interesting.
it. You know, we were hoping to just. Oh, there they are! Oh my god! Oh my god! Join us now. Join us. This is interesting. So these are เมื่อวานเขาไปเที่ยว West Bank นะคะกับหนุ่มๆเหล่านี้ This is fantastic. I promise you that wasn't. It's not planned. มัน Yeah. อยู่ดีๆก็เดิน It เข้า was มา all by accident. So yeah, This is you're so from the cool. US, right? Yeah. So here's the American guy. Yes. Here's the English guy. We just wanted to go in and out of Rachel's tomb in like 5 or 10 minutes, and Right. because they were probably feeling a little bit of awkwardness, or I don't know what it was, they were like, "Oh, we want to know more about Rachel's tomb." And there we are, 30 minutes later, you know, still stuck in this guy's office. He's smoking a cigarette. He's got gummy bears lying on his Very table. chill. Really smelly off. Yeah, really. Well, and and I still don't know anything about Rachel's tomb. He lost me after a minute. Yeah, he lost me after a minute as well. She died. And, She did die. Yeah. died, Well, right? that's That why we it's her know. tomb. Yeah, that's why it's That's the only thing we know. You know. Yeah. So yeah, he lost me pretty early in that conversation, and but yeah, interesting experience because they thought we got into some sort of trouble. You know. Yeah, we weren't actually able- thought you had some trouble there, like, Yeah. and there was no other guys to go and pull you guys out. Right. We just like going on adventures, don't we, Dina? Yeah, it was Right. just a And then little Rao got adventure. dragged into our adventure. Yeah. Asking questions. We always ask questions. Yeah. Too That's many awesome. questions. Yeah. Can we ask you a question if that's all right? Yes, of course. Dina, go ahead. What are you most excited about in your life right now? Right now, Yeah. being here with you guys. Oh, that's awesome. Living in the Come and give us moment. a- Yes, of course. Group Group hug. Okay. This is crazy. It's crazy that you guys just walk past. Yeah, we Yeah. wanted to go through a little You walk have a through the long park. life. Yeah. The God sent us here. Yeah. Cool. All right, we're gonna go. You're gonna go. Okay. Bye. It seemed like it was See scripted. you guys. Were you following us? No. Yeah. That's Sure? crazy. This is so strange. Are you going back to Rachel's tomb? Abraham Hostel. Okay. Okay. Find your cool. way back. See Ciao. you. อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ มาเจอกันเฉยเลย สงสัยต้องได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกแน่ๆเลย So yesterday was crazy, and just now that was crazy. Yeah, it doesn't happen too often, and I almost thought that was kind of scripted, or they were following us. You know. Yeah. So how did you like West Bank? What was your impression? I never thought I would go to West Bank. It wasn't on my list, but I was coming to Israel, and a lot of people suggested that I do check out, West Bank as well. Yeah. So we went to Bethlehem yesterday, which I was going for because it's the birthplace of Jesus Christ. So that was the attraction for me. But we went on this whole other tour to the Banksy Hotel. And Banksy, for all those of you who don't know, Banksy is a famous British graffiti artist. And there's a hotel, it's actually called the Waldorf Hotel. It's a play on Waldorf Hotel, but it's called the Walled-Off Hotel because it's overlooking the wall separating Israel and Palestine. And it's known to be the hotel with the ugliest view in the world. And it's something that I heard about, I saw in fact on Facebook very recently. Right. And I'd already planned my trip, so I was like, okay, this is something really interesting if we get a chance to check that out. And fortunately we did. So look, I don't know, it's a very tense political situation. I'm an outsider. You're gonna hear different perspectives. Of course, we all hope that there's some sort of resolution, whether it's a two-state resolution or something, I don't know. But as an outsider who's interested in current affairs, it was a perspective-changing experience for me. Definitely. And yesterday was the grand opening. That was special. Grand opening of the Waldorf Hotel. Yes. Yesterday was the opening, and there was a lot of press, and I consider myself really fortunate to be able to attend that event. Right. And along with the world press, get a chance to do a walk through the hotel. Yeah, it's definitely an interesting installation piece. Yes, absolutely. sure. Yes. Yeah. So what did you do today? Oh, today? Well, I woke up at about
3 in the morning, and I went on a hike to Masada. It's about an hour and a half away. And then I went to this other nature reserve, and then I just spent a couple of hours at the Dead Sea. Just a regular Wednesday. Regular Wednesday. Yeah. So Dead Sea was really interesting. It's the lowest point on Earth, and the mud bath there. The mud, has some really rich properties, very rich in minerals, and a lot of healing properties. So yeah, I just laid there, floating in the water, and applied a little bit of mud to my body. That explains it. You have that glow. I have that glow? Yes. Well, I don't know about that, considering I'm running on 2 hours of sleep. But thank you. Thank you.เบรกหน้ายังมีนักเดินทางอีกคนหนึ่งครับ คนนี้แปลกตรงที่เขาชอบเที่ยวในประเทศที่คนเขาไม่ไปกันน่ะยังไงต้องติดตาม คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท. PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก The Passion ในเบรกนี้ เราจะพามารู้จักกับนักเดินทางชาวสเปนคนนี้ครับ คุณโจนการเดินทางของเขาแปลกประหลาดยังไงก็ไม่แปลกเท่าไรหรอกครับ แต่เขาชอบไปเที่ยวในที่ที่คนเขาไม่ค่อยไปเที่ยวกันนะเอ๊ะชักยังไงไหนเล่าสิคุณโจน Okay, well, so my name is Juan. I'm from Spain. And I have a blog called Against the Compass, which is basically a blog where I talk about my travels of the beaten track destinations, like unusual countries. I've been around like 45 countries so far, but since I started blogging, I've been maybe to 10, 12 countries. ก็ประมาณ 45 ประเทศจาก 193 ประเทศทั่วโลกที่โจนออกเดินทางชักอยากรู้แล้วสิครับว่าเพราะอะไรเขาถึงชอบไปในประเทศที่แปลกBasically, I like to live authentic experiences. I don't like travel in places like that are like full of tourists where you don't get like a real sense of the local life. So that's why I decided to travel in this sort of countries, and also because it's very important when you have a travel blog to have a niche. Yeah. So this was for me like the perfect choice. So since then I exclusively travel in these countries. เพราะต้องการทำให้บล็อกของเขาแตกต่างและมีจุดเด่นนั่นเองโจนถึงได้ไปแต่ที่แปลกๆแล้วช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าไปไหนมาบ้างและประทับใจที่ไหนบ้างIt's very hard to tell because every destination has its own theme, but maybe I would say that my favorite destination this year would be Lebanon. Lebanon, it's well, as you may know, it's an Arab country which is located right at the heart of the Middle East, yeah, in the most tense region in the world. But it's a place where you don't feel that you are there. It's like the most westernized area in the whole Arab world, yeah. So you have like a neighborhood which is in Beirut itself, which is the capital, you find like hipster areas. You have like super fancy areas similar to Dubai.
There's like a lot of party, the food is good, and maybe, believe it or not, 50% of the population are Christian, yeah? And it's allowed to drink on the street. I mean, it's a cool place and with a lot of history. One thing that for me was the most beautiful thing I've ever done while traveling was when I was traveling to Iraq. I went to a Syrian refugee camp. It was called Dar Shakran. It was located next to Erbil, which is the capital of Kurdistan. And before going there, I talked to some locals that how could I provide with some help. And they said that if I wanted to do something different, I could buy toys, yeah? Because these people already receive help. I mean help, they receive like food, like water, but they have the basic needs covered, right? So they told me, you can like bring toys for the children. So before going there, I went to a local bazaar. I bought like a huge bag full of toys, and I went by myself to the refugee camp and just gave all the toys for the children. I was a full day there. All the Syrians were like being so grateful to me, especially the moms. I mean, it was very, very nice.ช่างใจดีจริงๆเลยครับคุณโจนและบอกหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจที่สุดตั้งแต่เดินทางมา Surprised me the most? So what surprised me the most is that how in Muslim countries, which is for now the countries I've been traveling the most, is how hospitable people are compared to Christian countries. So in the end, I don't know why, and I'm Christian, and it's not a matter of how much money the country has. I don't know what it is, but Muslim countries, the hospitality is huge. And I'm not saying this myself, I'm saying this to one guy who has been to all the countries in the world, and one day they asked him if in all these conflictive areas, if he ever had any issue, and he said the only places where I had issues was in the Christian areas of like South America, the below South Africa part, and Europe. The rest of the places is totally fine, and this is one thing that surprised me, that you can leave your phone in a cafe, I don't know, forget it there, take a bus, remember it, going back, and the waiter will have your phone. โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ยคนที่นั่นช่างใจดีจังเลยของหายก็ได้คืนดีจริงๆครับ ฟังเรื่องราวการเดินทางในที่แปลกๆของคุณโจนกันไปแล้วช่วงหน้าเราจะตามน้องฟ้าไปลอยตัวในทะเลเดดซีที่เป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดในโลกและข้ามกำแพงไปเยือนดินแดนปาเลสไตน์กันครับ คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท. PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกจากกรุงเยรูซาเล็มวันนี้นะคะเดี๋ยวเราข้ามไปเที่ยวเมืองเบธเลเฮมในเขตเวสต์แบงก์ไปทำความรู้จักกับบ้านเมืองของชาวปาเลสไตน์กันบ้างวันนี้ฟ้าข้ามมาเที่ยวฝั่งเวสต์แบงก์กับนักข่าวท้องถิ่นและเพื่อนๆนักเดินทางค่ะก็นับว่าเป็นทริปที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ห่างจากเยรูซาเล็มเพียงแค่10 กิโลเมตรแต่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว
เมืองเบธเลเฮมเป็นหนึ่งในเมืองที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงที่เป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ค่ะตอนนี้ฟ้ายืนอยู่ที่เบธเลเฮมนะคะกำลังจะเดินไปที่ Daengdej Hotel นะคะก็คือ Waldorf Hotel ซึ่งก็เปิดใหม่เลยค่ะบริเวณนี้คือเขตพื้นที่ของ West Bank นะคะซึ่งเป็นเขตที่คนอิสราเอลเข้ามาไม่ได้นะคะก็บรรยากาศก็น่าสนใจมากค่ะด้านซ้ายของฟ้านะคะคือผนังที่กั้นกลางระหว่างเขตปาเลสไตน์กับเขตอิสราเอลค่ะ Hi and welcome to the Waldorf Hotel. สำหรับสถานที่แรกที่ฟ้าพาทุกคนมาในวันนี้นะคะคืองานเปิดตัว Grand Opening ของ Waldorf Hotel ถึงแล้วค่ะตอนนี้ฟ้ายืนอยู่ที่ Waldorf Hotel นะคะซึ่งก็เป็นที่รู้จักมากเพราะว่าเป็นโรงแรมของศิลปินแบงค์ซี่ซึ่งดังระดับโลกเลยค่ะซึ่งโรงแรมนี้นะคะก็ตั้งอยู่ในจุดที่น่าสนใจมากเนื่องจากจุดนี้ค่ะก็คือ West Bank Palestine แต่ถ้าเรามองผ่านไปมองลอดกำแพงไปนะคะเราจะเห็นฝั่งอิสราเอลค่ะพอเดินเข้ามาบริเวณด้านในนะคะจะพบว่าที่นี่เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์ที่เล่าถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ซึ่งทำให้กำแพงถูกสร้างขึ้นค่ะสำหรับบริเวณด้านบนนะคะคือห้องพักซึ่งมีทั้งหมด10ห้องแต่ละห้องพักนะคะก็จะมีงานศิลปะที่ไม่เหมือนกันของแบงค์ซี่ซึ่งเป็นงานศิลปะกราฟฟิตี้ที่ออกไปในแนวของ political satire ค่ะคือเป็นการประชดและเย้ยหยันสถานการณ์ทางการเมืองที่ทำให้กำแพงแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นค่ะหลังจากที่เดินทางไปที่ The Waldorf Hotel นะคะฟ้าก็ได้เดินทางมาที่ Center Visit Palestine ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะคอยให้ข้อมูลกับนักเดินทางในการเดินทางมาเที่ยวที่ปาเลสไตน์เลยค่ะสำหรับวันนี้ไกด์ท้องถิ่นชาวปาเลสไตน์จะพาเราไปเยี่ยมชมย่านเมืองเก่ากันค่ะ مرحبا واهلا وسهلا فيكم في بيتلحم في فلسطين. My name is Noor Awad. I'm a tour guide here in Bethlehem in the West Bank area. I welcome you here today to the city of Bethlehem, the city of Jesus Christ, the city where Muslims and Christians live peacefully in a beautiful coexistence together. ตอนนี้ฟ้าอยู่ในย่านที่2ของเมืองเก่าของเบธเลเฮมนะคะซึ่งก็คือ second quarter เป็น quarter ที่เล็กที่สุดของเมืองเก่าค่ะเบธเลเฮมเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งของปาเลสไตน์ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มเพียงแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะถึงแม้ว่าประชากรส่วนใหญ่ของเบธเลเฮมในปัจจุบันจะเป็นชาวมุสลิมนะคะแต่ด้วยความที่เมืองมีความสำคัญต่อคริสตศาสนาจึงทำให้มีทั้งมัสยิดและโบสถ์จำนวนมากกระจายสลับกันอยู่ทั่วเมืองเลยค่ะตอนนี้ฟ้ายืนอยู่ใน The Church of the Nativity Scene นะคะซึ่งก็เป็นสถานที่ที่คนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะเชื่อว่าเป็นสถานที่ประสูติของพระเยซูค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็คนคับข้างมากเลยแล้วก็สถานที่ส่วนใหญ่อาจจะปิดซ่อมแซมอยู่แต่ว่าก็สวยงามจริงๆค่ะถ้าเดินลงไปข้างล่างนะคะลงไปใต้ดินเนี่ยก็จะเห็นว่านั่นคือสถานที่ที่เป็นที่ประสูติของพระเยซูค่ะโบสถ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยศตวรรษที่4นะคะก่อนที่จะถูกทำลายจากไฟไหม้โครงสร้างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้สร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่6ค่ะซึ่งเป็นศิลปะแบบเบซันทีนแล้วก็ถูกสร้างต่อเติมมาเรื่อยๆตามยุคสมัย
จุดที่สำคัญที่สุดของโบสถ์นะคะคือ Grotto of the Nativity หรือเป็นจุดที่เชื่อว่าคือถ้ำที่พระเยซูประสูติเขาก็จะทำสัญลักษณ์เป็นดวงดาวที่ส่องแสงสว่างเอาไว้เราจะพบกับผู้แสวงบุญมากมายเลยค่ะที่มาต่อแถวเพื่อเข้าไปในบริเวณของ Grotto of the Nativity ค่ะเวลาได้ยินคำว่า West Bank หลายคนอาจจะคิดถึงสงครามและอันตรายต่างๆนะคะแต่ในการเดินทางมาในวันนี้ฟ้าพบว่าคนปาเลสไตน์น่ารักและก็ใจดีมากๆเลยค่ะถ้าเดินอยู่บนถนนแล้วมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยก็อย่าแปลกใจเลยค่ะคนที่นี่เขาจะรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่เห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเบธเลเฮมเขาอาจจะถามเราว่าเป็นคนมาจากประเทศอะไรนะคะแล้วก็แนะนำตัวว่าเขามาจากปาเลสไตน์แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ปาเลสไตน์ค่ะนับว่าเป็นอีก day trip จากเมืองเยรูซาเล็มที่ฟ้าประทับใจมากๆเลยค่ะ Today we went to Bethlehem and looked at the old city and saw some of the sites there, including the Church of Nativity, where it said that Jesus was born, and now we're outside of Rachel's tomb, which is an important religious site for religious Jews. And I've lived in Jerusalem off and on for the last, over the last 7 years. I've lived there about 3 years total, mostly working as a journalist and also as a travel guidebook author, as I mentioned. I've spent a lot of time as a journalist writing about the political situation and the conflict, and it's very difficult to write about anything else because media outlets aren't interested in publishing much about the culture. If it doesn't have to do with religion or it doesn't have to do with conflict, people here always say it's complicated. That's the standard response to a lot of questions. It's very complicated, and it's true. But I think also people are basically the same everywhere you go. They have families. They want to be safe. They want to provide for their family, have a home, grow up, in freedom, have their children grow up in freedom and be able to put food on the table. Those are very basic things that everyone everywhere has in common. จากเมืองเบธเลเฮมนะคะอีกหนึ่ง day trip ที่ห่างจากเยรูซาเล็มเพียงแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นคือ Dead Sea ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักในนามของทะเลตายนั่นเองค่ะ Dead Sea มีความยาว 75.2 กิโลเมตรกว้าง 16 กิโลเมตรตอนนี้ฟ้ากำลังจะเดินทางไป Dead Sea นะคะตอนนี้เรายืนอยู่ที่จุดที่เสมอกับระดับน้ำทะเลเลยค่ะเรากำลังจะเดินทางไปที่จุดที่ต่ำที่สุดของโลกค่ะโดยมีพื้นที่อยู่ในจอร์แดนอิสราเอลและปาเลสไตน์มีความเข้มข้นของเกลือถึง 32% ซึ่งมากกว่าน้ำทะเลทั่วไปถึง 9 เท่าเลยค่ะเลยไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้จึงเป็นที่มาของชื่อจากการวิจัยนะคะพบว่าน้ำนี้มีแคลเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมและโพแทสเซียมปะปนกันในปริมาณที่มากมายมหาศาลตื่นเต้นมากๆเลยค่ะตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ Dead Sea นะคะเราอยู่ที่จุดที่ต่ำที่สุดบนพื้นผิวของโลกเลยค่ะถ้าฟ้าเทียบให้ฟังง่ายๆนะคะถ้าตอนนี้ฟ้าอยู่ในทะเลนะคะนี่คือจุดที่ลึกถึง430 เมตรค่ะลึกมากๆนะคะปกติดำน้ำปกติก็ 10-20 เมตรก็ลึกแล้วเราอยู่ที่จุดที่ต่ำที่สุดบนพื้นผิวของโลกค่ะเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันค่ะดำไม่ได้เราจะลอยค่ะด้วยความหนาแน่นของน้ำนะคะจึงทำให้น้ำในทะเลสาบเดดซีรองรับน้ำหนักร่างกายได้อย่างง่ายดายเลยค่ะตอนแรกทุกคนอาจจะไม่ชินนะคะแต่เทคนิคที่ดีที่สุดในการลอยตัวอยู่บนผิวน้ำของเดดซีคือไม่ต้องขยับตัวไม่ต้องตีขาใดๆเลยค่ะนอกจากความเจ๋งของการได้ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำโดยไม่ต้องขยับเขยื้อนนะคะสำหรับเทคนิคในการนั่งลงในทะเลเดดซีนะคะก็เป็นเหมือนศิลปะเลยค่ะก็อย่าไปฝืนมันนะคะก็ค่อยๆเดินลงมานะคะให้อยู่ในระดับที่สามารถนั่งลงได้แล้วก็ค่อยๆนั่งลงแบบนี้ค่ะโอเคตอนนี้เฟิร์มมันจะนั่งลงนะคะตัวลอยแล้วไม่ต้องเตะขาไม่ต้องทำเลยค่ะชิลมากเอาหนังสือขึ้นมาอ่านก็ได้น้ำในทะเลสาบเดดซีก็มีสรรพคุณในการรักษาโรคได้ด้วยค่ะการมาแช่น้ำนี้ก็ทำให้ผิวพรรณสดใสขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่คนสมัยโบราณก็รู้กันดีค่ะเขาว่ากันว่าการแช่ในทะเลสาบเดดซีนั้นเป็นเคล็ดลับความงามของพระนางคลีโอพัตราด้วยค่ะสัปดาห์หน้าพบกับเมแกนและสกอตต์คู่รักนักเดินทางเจ้าของเพจ Bubble and Shishi ซึ่งทั้งสองคนมีสไตล์การถ่ายภาพท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะและพาทุกคนไปเที่ยวทางตอนใต้ของอิสราเอลค่ะอย่าลืมติดตามเรื่องราวของนักเดินทางได้ที่ www.facebook.com/thepassiontv และ subscribe เพื่อชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/thepassiontv ค่ะ